Tere hommikust! Täna on kolmapäev ja mõtlesin, et kuna mul on haige nädala lõpp tulemas, ma ei mäleta, millal mul on olnud nii intensiivne esinemiste ja proovide selline periood, ma arvan viimati reaalselt detsembrikuus. Mul on kuni pühapäevani 6 esinemist. Insane. Ja mu suju tõis koju. Hello! Kuidas padel? Läbo. Hävitasime Võitsid. Mis sa tõid meile? Võitlusid. Circle K võiku. Tore. Nii, me tegime Roomaga kiire hommikusöögi ja nüüd ma pean hakkama vaatama kostüümi. Nimelt meil on, esiteks ma lähen esimese asjana täna Free Flow'sse proovi. Meil on laupäeval üks esinemine. Enne seda ma tahaksin jõuda veel läbi mõelda seda kava, mis me seal teeme. See on ülipikk kava, nagu üsna lihtne, aga tänu sellele see on üsna raske, et seal on nii palju nagu sarnaseid liikumisi ja nii edasi. Siis pean otsima üles Nancy riided, sellepärast, et mu sõbranna läheb reedel tegema minu asemel Nancy't, nii et ma pean need kaasa võtma ja ma saan need anda talle täna õhtul ära, kui meil on Empire'iga esinemine. Ja kostüüme ma pean veel leidma homseks Jasmini esinemiseks. Ma ei saa öelda, kus või kelle üritusel me esineme, sest et seal on mingi teema, et ei tohi näidata ega rääkida mitte midagi sellest. Väga secret. Äkki ma midagi kiikas või saan näidata, vaatame. Ühesõnaga, mul on selleks vaja ka kostüüme leida, nii et otsime. Nii, mul on olemas sükene suur karp, siin on midagi välja kukkunud, kus on minu esinemisasjad ja nüüd peangi vaatama, mis on need asjad, mis mul on vaja kaasa võtta. Nii, see ja vaatame, kas ma leian. See on Luna lihtsalt, karvad on igal pool. Kuna see on veits topiliseks läinud, siis ma teen veits selle topi masinaga ka üle. Õues on nii ere, aga üsna pingeline proov oli, sest et väga palju materjali, esinemine on kohe tulemas, tegime 2 tundi lihtsalt põhimõtteliselt puhastust ja ma mõtlesin, ma käin kiirelt poes, võtan süüa, teen kiire kohvi ja siis on natukene aega chillida ja siis ma pean endale meigi tegema, sest meil on täna Kino Kosmoses esinemine. Nad avavad uuesti selle kinomaja ja siis me teeme seal avashow ja siis sealt ma liigun tagasi Dance Acti ja annan Heelsi trenni. Just Funky, ma küsisin täna asendustreenerit. Võt, tšikesed plaanid.
metsalõigu. Ma veel mõtlesin selle peale, et kui ma tulen Postimaja Rimist välja, ära hakka seda kohe sööma. Aga ma hakkasin ja kajakas ründas mind appi. Mul ei süda seisu. Nii, ma olen Hillsi treeniks valmis. Täna me lõpetame selle juunikuu korraga, mis me tegime juuni alguses. Ja siis sealt ma jooksin edasi Jasmini proovi T1. See tänane päev lihtsalt nii pikk olnud ja mu aju maht on mingi niimoodi. Aga I got this. Üks asi korraga. Ma ise lootan ennast kogu aeg sellega, et I got this. Üks asi korraga ja siis ma saan hakkama. Aga praegu on küll veits sükene. Let's go. Ülesse, alla, alla. Kõverdad, sirutad puusast. Üles, alla. Tubli, hingame sisse. Ja välja. Järgmist jälle hoidma. Kell on 2:12. Ja mu päev sai lõpuks läbi. Ma proovin siit T1-st kuidagi nüüd välja saada, sest tegelikult keskus on kinni. Ja ma loodan, et näen õigesse kohta, aga lõpuks on koju. Mu aju ja keha on väga läbi. Aga väga lahe päev oli. Nii, ma jõudsin lõpuks koju. Kell on mingi 12:30 öösel. Ja kuna, nagu ma enne rääkisin või näitasin, et see kajakas sõi mu pitsalõigu ära. Ma olin otsustanud, et okei, I will treat myself midagi nagu, et ma söön midagi chunky. Aga ma ei saanud seda süüa. Seega ma olen täiesti söömata ja ma käisin Circle K's ja võtsin endale wrappi ja friikaid. Ma arvan, et seda on praegu veits liiga palju kõike, aga ma olin nii näljane, et ma olin mingi, ma tahan seda. Võtsin ühe Heavenly veel ja nüüd ma lihtsalt naudin ja söön. Mul on veits hirm homse osas, et kuidas ma kõike jõuan. Väga palju on vaja teha. Homme on veel vaja harjutada esinemise jaoks kavasid. Siis mingid kohad on veits ikkagi sketši. Ja kuna ma lavaproovi minna ei saa, sest ma annan trenni, siis ma olen eriti mingi holy moly. Seega veits hirmus on. Aga ma arvan, et saame hakkama. Aga ma praegu naudin ja lihtsalt. Tere hommikust! Täna on neljapäev. Täna on tulemas crazy päev. Ma hakkasin kodust Free Flow poole sõitma, sest meil on kõigepealt homse esinemise jaoks proov. Ja hommikul ma lihtsalt pakkisin asju kokku, sest et mul on vaja tänaseks esinemiseks oli vaja kostüüme panna kokku ja mul on vaja treeneriided kaasa võtta, tänase proovi asjad kaasa võtta, ehk siis homse esinemise asjad kaasa võtta ja mul on lihtsalt mingi 3 suurt kotti. Ma ei ole kunagi näinud, et siin kohas on käigukang või see käigukast. Väga veider. Welcome to Marit's Hair Salon. Saab arve ka pärast. Arve Alturas. So you got a boyfriend? What's the tea? Nii, mul ei ole õrnaimuga, mida ma teen. Ma lihtsalt actin nagu ma teaks, mis ma teen. Nii, mul on tunne, et ta nagu tegi tõesti nagu keskelt. Kas see on nagu kahe vahelt, see on keskel seitel? See on, ma arvan, keskel seitel. Ja. Siis kui... Nii, et ta võttis ühe. Oota, ma teen selle keskmise seitel. Nagu näha siis. Et siida tuleb pets viimane pets või? Oota, ma ei tea, kuidas seda... Sest et tal on nagu, vaata, ta alustab eest poolt. Kus ta lõpetab? Oh my... Oh, sa filmid või? Jaa! Ma ei tea, kas ta mõõdavad. Sa oled nii fookust, et sa tegi. Ei, no ei ole hullu ju. Selle ma võib-olla kinnitan lihtsalt natukene nagu alla. Tegelikult ta nagu, ma arvan hästi. Kuidas Kailil nagu see kastid jäävad, on minu küsimus?
teil ei ole kas ta tegi veel niimoodi ka jaotus siis või? See tundub insane ju. Kuule, aga võib-olla tegi jah. No jätame praegu niimoodi. Ma teen oma meigi lõpuni ja siis võib-olla ma saan proovida ise külje pealt ka. Aitäh sulle. Ei, no kuule, laval tagant kaugelt ei ole midagi näha. Tere, Laan! Emme ma enda rakas. Jällegi kõik. Tehtud. Rooma kallis viib mind esinemisele ja ta on nii musklis. Casual esinemine. Ma lihtsalt olen siin casual roolis täiega nonchalant. Vot nii. Ja ma olen üsna närvis selle esinemise pärast, aga I got this. Let's go! Esinemine on tehtud. Ma arvan, et üldkokkuvõttes läks hästi. Mingid apsakad mul ikka seal koreates vahepeal olid, aga ma arvan, et suures pildis neid äkki niimoodi ei olnud näha. Sest et kuna mind ei olnud lavaproovis ka, siis mingid asjad sain teada alles koha peal enne lavale minekut. Ja selliseid üllatusi oli ka vahepeal natukene, aga väga lahe vibe oli ja üks asi on nädalavahetuseks tehtud või nädala lõpuks tehtud, nii et sellega on natukene nagu kergemaks läinud. Nüüd ma jõudsin koju, õues oli crazy ilm. Lokkidest ei ole mitte midagi jäänud ja mulle väga meeldib see suheng, mis me tegime täna. Ma väga meeldib, et juuksed on niimoodi kinni. Ma võiks ükst asja ka veel teha. Cool. Ja mulle väga meeldib see mäng, mis ma tegin ka. Mjau! Aga nüüd koju chillima, puhkama ja tegelikult tuleb hakata tegema analüüse õpilastele, sest et pühapäeval on juba etendus. Crazy. Aga nii äge. Ma nagu tänan ka kogu aeg, et krituke, proovi selle hullumeelsuse sees kõike seda nautida ja olla tänulik, et nii palju ägedaid asju toimumas on. Küll kõik on korraga, jälle, ehk siis natukene paanika, aga tegelikult on ju mega-mega äge. Nii et näeme homme. Tere hommikust. Täna on reede ja nagu te mu hääles kuulete, siis ma sain vist eile selle vihmaga külma niimoodi, et mul on, issand, niimoodi, et mul kurk täitsa nagu kergelt valutab ja hääl on natukene ära. Aga ma proovin täna mingeid kurgutablette veel süüa, teed juua äkki. Muidu mul ei ole midagi, aga lihtsalt ma tunnen, mu kurk natuke valutab. Ma magasin täna nii pikalt. Kell on juba mingi 11 võib-olla. Pesen näo ära, pesen hambad ära, teeme hommikusööki ja alustame päevaga. Ma jõudsin vahepeal kodus natuke toimetada arvutis. Mul oli vaja lipet-täpet seal tööd teha ja nüüd lähen käin, võtan Mariti kauboisaapad. Ta tellis jagast või ostis jagast 5 euroga kauboisaapad tänaseks Coyote Ugly ürituseks ja siis ma lähen viin ära saapad tänaseks Nancy esinemiseks. Eile ma viisin need kostüümid Valeria kätte, kes minu asemele siis läheb, aga siis ma sain aru, et peaks ikkagi saapatele ka viima. Nii et ma viin need ka ära ja siis on mul natukene aega enne, kui meil hakkab kultuurikatlas proov homse esinemise jaoks. Ja siis on mul rahulikult aega, pärast seda tegelikult ma lähen veel küüntesse, sest et need on kõik siin välja kasvanud. Plus mul üks küüs on jumala lahti ausalt öeldes. Saan need korda ja siis on meil Coyote Ugly pidu täna. Nii, sain Martile saapad võtta. Juhu! Olen tagasi kodus
käisin kiirelt Selverist ka läbi, ostsin mõned asjad koju söögiks, siis väikese noko endale tänaseks, sest et täna tuleb üks väga pikk õhtu ja sina saiakesega, sest et väikene sweet treat endale. Miau. Kell on kohe 6 saamas ja ma jõudsin just kultuurikatlasse, et teha seal lavaproovi. Meil on homme siin esinemine, siin toimub mingi MMA või UFC või mingi boksi, mis iganes üritus, võistlus I guess, ja me esineme seal selles boksiringi sees ja see on suunatud ka suures osas kaameratele. Sellepärast peamegi tegema nüüd täna ja homme siis proove, et saaksime asjad kõik paika. Nii et let's go! Ciao Kritivlog! On kohtadele. Small group keskele, nüüd on number 1. Nüüd tähelepanu tantsijad ja artistid. Siin keskel olevad kaamerad, neid homme ei ole. See on sellepärast, et siin hakkab täna kell 7 live. See tähendab seda ka, meil peame kella 7 olema seda proovi ära teinud. Nii et oleme hästi produktiivsed ja kiired. Nii, võtame algsed positsioonid ja 2 viimast korda. 2 viimast korda koos sisse kõnniga. Nii, 2 viimast korda, üksteise otsa, me filmime. Hei, hei, hei! Palun muusika. Stop. Muusika, stop. Ja teil samamoodi. Proov on tehtud ja nüüd ma jooksen maniküüri. Mulle kirjutati, et ma saan varem minna, muidu mul oli 19.30 aeg. Ma lootsin, et ma joon 19.05 kohal, aga lõpuks joon ikkagi 19.15, sest et see liiklus oli crazy. Aga vähemalt ikkagi natuke varem saan minna. Classic mina tegin jälle kroomküünad. See on lihtsalt nii ilus ja mulle nii meeldib. Cute! Nüüd koju. Kell on vaikselt saamas 10 vist või kell on juba 10. Jõudsin koju, tegin kiire söögi, nüüd ma käin kiirelt pesus ja ma pean olema 1,5 tunni pärast suhtes. Enne mul on vaja käia veel Freeflow's läbi, et kostüümid kaasa võttes ma jätsin need peale viimast proovi sinna, et me peaks neid tassima, sest suhe niikuinii sealpool, kus Freeflow on. Aga enne on kõigepealt vaja sellest asjast midagi teha. Ma võib-olla isegi jätaks need endale, et mul juuksid oleks näkku. It's kind of cute. Teen äkki lokid siia lihtsalt juurde ja lavameik. Seega jah, ma ei tea, ma arvan, et ma ei hakka siin midagi jälle näitama, kuidas ma seda kõike teen, nii et vana hea. Tada, ma olen valmis. Selline tavapärane esinemise look. Ja tegelikult ma peangi hakkama nüüd juba startima, sest et kell on väga palju. Nii et let's go, exciting!
Kas sul on 4 mütsi peas või? 4 mütsi. Arriving in 16 minutes tuli mul. Ma jõudsin koju. Ma olen väga väsinud järsku. Also ma tunnen, et ma olen väga näljane. Homme on äratus hiljemalt kell 9:30 ja tuleb üks väga pikk päev. Good luck to me. Ma arvan, et üldkokkuvõttes see Koyori Ugly läks hästi. Asju juhtus, aga that's okay. Let's go. Tere hommikust. Täna on laupäev. Kell on 9:30 hommikul. Ma magasin, ma arvan, mingi 4,5 tundi, sest et kui ma magama hakkasin jääma, siis läksin tundma, kuidas mu kurk valutab. Ja ma valutasin nii hullult, et ma lihtsalt ei saa magama jääda. Ja ma panin endale vahepeal mingit rohtu ja võtsin mingit seda imemistabletti. Ja ikka veel on see. Ma olen oodatust vähem väsinud, aga ma olen ikkagi üsna väsinud. Mul on vaja pakkida tänasteks esinemisteks asjad kokku. Õnneks mitte midagi väga palju ei pea kaasa võtma. 10:30 pean olema kultuurikatlas, ehk siis mul on aega kuskil tunnike ja siis sealt otse edasi Põhjalasse, aga siis räägime täpsemalt juba kuhu ja mis. Ja et ma hakkan preppima ja teen väikse hommikusöögiga. Kell on kuskil 10:15, ma hakkasin just sõitma kodust kultuurikatla poole. Tegin just tanklapeatused, võtsin ühe kohvi kaasa, väikese hommikusöögi, võtsin mingi võiku, sest ma lihtsalt ei jõudnud süüa. Ja kultuurikatlas hakkab see sama proov, mis me käisime eile tegemas õhtuseks esinemiseks. Ja tegelikult eilsest nii lahe, et me jälle selle Koyori Ugly üritus saime teha. Nii fun oli ja see mingi vee kallamine ja ma nägin nii palju oma õpilasi publikus, mis oli nii fun. Ma olin mingi, ma jagan oma õpilastele šotte. Appi, mis naer. Ühesõnaga, see oli väga fun ja väga lahe. Ja õnneks ma jõin sealt mingi, ma ei tea, 1,5 kokteili. Mitte midagi tunda õnneks ei ole. Ongi kerge väsimus lihtsalt ja nii hea. Mulle väga sobib. See oli mu plaan, et ma tunneksin täna ennast ikkagi freshilt, sest et täna tuleb väga pikk päev. And we meet again! Let's go, day 2. Let's go!
ei, Maarit on seal ja Keil on siin. Keskmised tüdrukud. Aeda lubati teil kasutada, seal küljes rippuda lubati kõike, nii et julgelt siis impros ajal võtke see aed ette. See on Cabana. Cabana? See, kus ta on... Mitte Lava Islandit ma ei ole näinud, ma olen näinud Hot to Handle ja need, aga see on see Cabana. See on selle, kus vaata nad alivad, uued kapelid. Täpselt see lükka seal. Nii, me oleme jõudnud Põhjala tehasesse ja siin toimub, ma arvan, mingi ettevõtte suvepäevad. Tänane look on selline väga poho vibes. Ilma muidugi veits jama, sest et sajab vihma ja me peame olema õues. Aga ma ei tea, vaatame, kuidas saame. Howdy. Põhjalas käidud, väikene lõunapaus ja nüüd uuesti kultuurikatlasse. Mul on nii neljane maist ka. No nii, esinemiseks valmis. Gonna rock and roll. The beaches were bikini. Loodame, et ei juhtu sama, mis eile, et ma peaaegu flashisin. Hoiad oma silmi. Okei, see perse on ka tore. Nii, kultuurikatla esinemine on tehtud ja ma arvan, et väga hästi läks. Ma tundsin ennast täiega nagu enesekindlalt. Ainukene asi, mis oli jama, oli see, et me tegime täna hommikul proovised just sellepärast, et näha, kus on kaamerad. Me tahaksime arvestada, et okei, kui kaamera on mul siin, siis ma tantsin sinnapoole ja nii edasi. Ja siis, kui meil hakkas show pihta, ma näen meie keskel, areeni keskel on kaameramees, niimoodi suure kaameraga ja olen mingi äge. Ja siis muusika ei olnud veel alanud, meie show ei olnud alanud veel ja siis see kaameramees tuleb mu juurde, et ma olen muidu ka siin ja ma olen mingi super. Ja siis meil on üks koht, kus kohas me pidime nagu keskele liikuma. Ma ei saa mitte midagi teha, nagu selles mõttes ma pidin kõike koha peal tegema ja ma ei teadnud, kaugel ta on. Ja siis ma pärast videost nägin ka, et see nägi välja, et ma teen poole jõuga, sellepärast et ma täiega kartsin, et see kaamera on kohe raudselt mu selja taga ja kuna see on nagu selline suur, et kui ma teen mingi koos peaga, ma löön oma pea lihtsalt vastu kaamerat ära.
see oli nagu nõme, et tegelikult meil see hommikune proov oligi just selle jaoks, et näha, kus meil kaamerad on. Aga muidu oli väga nice, tore oli see ka, et enne kui me alustasime, siis sellel publikus oli mingi naine, kes oli mingi, vaatas mulle otse silma sisse, ta oli mingi see mingi, et väga lahe vibes oli. Aga nüüd ma tulin Dance Acti, ma korraks mõtlesin, et äkki ma jõuan koju minna, kas mõtlesin, et ma ei viitsi edasi-tagasi sõita, eriti kuna ma ei ole nagu enda autoga, peaks Boltreviga sõitma või taksoga sõitma, seepärast, et õuesõitma sajab, seega ma tulin siia. Mul on natukene korraks väikene 1,5-tunnine pausikene, enne kui me läheme uuesti Põhjalasse, meil tuleb seal väike go-go-set ka ja mul oleks vaja sinna teha kõrge hobusesaba, nii et ma nüüd mõtlengi, et kas ma jätan oma juuksed lokki ja panen need patsi või ma jätan sirgeks. Ma tegelikult küsisin chatist ka, aga keegi ei ole mulle vastanud selles osas veel. Nii et jah, ma isegi nüüd ei tea, kuidas seda teha, aga ma teen selle ilmselt valmis, siis natukene chillin, puhkan. Korraks tegelikult mõtlesin, et äkki ma saaksin vlogi natukene monteerida ja siis hakkabki tänane 3. käik ka. Haige, mis päev? Reaalselt mul siuke tunne, et ma ei ole Roomat nagu, ma ei tea, mitu päeva näinud, kuigi me oleme koos. Aga ma olen lihtsalt iga päev jooksus ja ma nii katsen teda, et temaga koos olla. Aga kuna ta jäi just haigeks ka, eile ta pidi tegelikult Kojori Agli üritusele ka tulema, et meid vaadata ja kaasa elada, aga ta oli kodus 38,3 palavikuga haige. Aga täna õnneks tal on juba parem, see on nagu tore. Ja kuna mul on homme põhimõtteliselt terve päev, ma lähen suht nagu poole päeva pealt, mingi 3 lähen Salmesse, siis õnneks hommikul saan temaga koos olla, aga siis äkki läheb natuke rahulikumaks, sest free flow etenduseks saab meie hooaeg läbi, nii et siis on vähemalt nende trennidega rahulikum. Aga ma siis teen ennast valmis. See on ilus valgus. Monteerisin siin vlogi, võtan selle samamoodi bussi kaasa ja nüüd stardimegi Põhjalasse. Let's go! Pats sai selline. Ma arvan, et lihtsalt pole midagi näha muidugi. Tšuka! Juhu! Tänased esinemised on lõpuks tehtud. Ma ootan Dance Acti ees taksot. See päev oli nii pikk ja ma olen nii väsinud ja näljane. On siuke tunne, et ma olen terve päev näljane olnud. Sest ma arvan, et mu keha on lihtsalt mingi survival mode'i peal olnud ja energiat kogu aeg kulutanud. Aga kuna ma ei ole täna maganud väga hästi, siis vajab süüa kogu aeg. Nii et ma loodan, et mul on kodus midagi, mida süüa. Ja siis puhkama ja ma arvan, et ma täna rohkem midagi vlogi. Go-go oli väga fun, nagu tore on siukest asja vahelduseks teha. Ja näeme juba homme. Tšau! Tere hommikust! Täna on pühapäev. Ma magasin nii pikalt ja sügavalt täna. Ma arvan, ma magasin mingi 10 tundi. Ma jäin eile diivani peal magama, kui me vaatasime Brooklyn Nine-Nine'i mingi 7. korda. Ja ma ärkasin mingi 12 paiku alles ülesse. Ja ma tunnen lõpuks, et ma olen välja maganud ennast sellest pikast nädala lõpust. Käisin pesus. Mul olid juuksed täis kõikide nende esinemiste keeli, lakki, mida iganes asja. Ja nüüd ma hakkan ennast vaikselt free flow etenduseks valmis panema. Mul on vaja juuksed ära föönitada, make teha ja kuskil 2 tunni pärast ma pean olema Salmes. Me teeme seal lisaproovi ja siis hakkavad lavaproovid pihta tänaseks Chicago etenduseks. Mul esinevad seal 2 gruppi siis, Girly Hip Hop Open ja Flick Crew. Flick Crew'ga ma lähen ka ise lavale, aga ma pean seda kava kindlasti harjutama, sest et proovides ma põhjust ei teinud üldse läbi. Ma pigem jälgisin kogu üldpilti, seega sellega on ka vaja natukene tegeleda täna. Õnneks mul on aega.
ja nagu te mu hääles kuulete, siis see neljapäevane mega rõve ilm pluss eilne õues esinemine või õuest läbi käimine ja õues olemine on mu kurgule jälle teinud mingisugust asja. Ma rõppasin hommikul üles täieliku mingi karuhäälega. Praeguseks on natukene paremaks läinud, aga ma veits kardan seda, et kui ma olen oma treeneri rollis, siis ma räägin väga kõvasti ja ma kardan, et ma tänasega teen oma häälele veel natukene liiga, aga ma pean ennast hoidma. Kusjuures tänasega saabki Free Flow hooaeg läbi. Enam trenne ei toimu ja meil ongi tulemas suvel nüüd ainult õllesummeri esinemine. Selle jaoks on ka juuni lõpus vaja proovi teha. Aga muidu saab hooaeg läbi, nii et viimane pingutus veel täna, nii et let's go! No nii, ma olen oma meigiga saanud valmis. Ma sain just aru, et ma olen seda sama meiki endale teinud 5 päeva järjest. Insane. Kolmapäeval Empire esinemine, neljapäeval Jasmini esinemine, reedel... Mis mul reedel toimus? Coyote ja Ugly. Oh my god, see oli nagu nii ammu juba. Laupäeval oli Kultuurikatel ja Empire Show Põhjalas ja nüüd siis Free Flow etendus. Insane nädal. Insane. Aga ma arvan, et väga kena tuli. Piisavalt kõigeks. Aga nüüd ma pakin kiirelt asjad kokku ja tegelikult mul ei ole palju aega jäänud. Ma oleks vaja enne proovi veel vaadata üle asetused, sest et mul on tunne, et me peame ikkagi tänaseks natukene asetusi muutma selles osas, et Girly kavas lõpus tuleb Flick Crew ka lavale. Ja mul on tunne, et nad ikkagi ei mahu sinna niimoodi lavale, et meil oleks mugav seda kõike teha. Seega ma vaatan need veel üle enne lisaproovi, mis meil on enne lavaproovi. Ja ma tahaks kiire kohvi endale kaasa veel võtta. Ja siis stardimegi juba salmesse. Mina jälle oma sääkotiga. Let's go! Tere! Ma tunne, et Krits ei juua lavaproovi enam. Ja. Mis sa teed nüüd siin? Ikkagi siuke... Mis teab, kus see kas? Kas sa meeldib mängida juustega? Lying on a couch, drinking beer, chewing. Oh no, not chewing. Pop it. I said to him, you pop that gum one more time. Lavaproovid on nüüdseks minu jaoks vähemalt tehtud. Käisin kiiresti Rimist, võtsin ühe pitsalõigu ja nokko. Kuigi seal kohapeal oli see kassikohvik, ma mõtlesin, et ma ei hakka midagi liiga rasket võtma, et seal nad pakkusid friikaid ja mingeid purksi, aga mõtlesin, et tahaks midagi kergemat, äkki võtan salati. Tuleb ise pitsalõiguga tagasi, midagi näes. Veits oli nagu proovides kaos selles osas, et need sisse ja välja minekud olid siuksed nagu mingi, mis me tegema peame. Ja need nagu kokku mängida teistega ja artistidega ja blablabla. Aga ma arvan, et lõppkokkuvõttes me saime aru, mis me tegema peame. Ja ma pean veel Flickiga harjutama, sest et ma ikkagi panin seal suht mäsa lavaproovis. Ja lava jääb ikkagi natuke väikseks selleks Flicki ja Girly ühisosaks, aga ma loodan, et me saame hakkama.
jätku palju. Ja lähme kütame saali. Aitäh! Even if you tried. Mõrv ja skandaalid käivad käsikäes. Aga enne kõik mobiiltelefonid häälde peale meie lauljad ja tantsijad saavad endast segamatult parima anda. Või siis hoopis kaamera peale ning lülitage sisse enda väike paparatsi. Vaat, siin etenduses on see julgelt lubatud. Kuid ärge unustage nautida hetke. Chicsid, have fun, jah? Hüüame, mis me hüüame? Teeme lihtsalt juhu! 3, 2, 1, juhu! Villem oli ise ka hip-hop grupiga laval, kui te panite tähele. Ja Simona, aplaus! Kõik! See päev on tehtud! Etendus on läbi, Free Flow stuudio hooaeg on läbi ja nii toredasti läks etenduse päev. Palju jooksmist ja segadust ja igasuguseid emotsioone oli ja lõpus mu õpilased üllatasid mind. Ma sain nii palju lilli ja ma sain kingitusi. Girli omad kinkisid mulle spa kinkekaardi või enamus keskuse kinkekaardi ja Flick tegi mulle ka nii toreda kingituse siukse care package'i ja nad olid jälle uurinud, mis on mu lemmikvärv ja sa olid veel pildlikesed meist ja nagu nii tore. Ma üldse ei oodanud, et ma saan selliseid asju ja see teeb südame nii soojaks ja ma olen nii õnnelik ja tänulik. Ja kõige olid emotsioonid nii üleval ka ja nii tore hooaja lõpp oli ja mul on nii hea meel, et see kõik sai tehtud, et see hooaeg oli väga tore, aga see oli väga raske hooaeg minu jaoks, kuna ma töötasin ennast ikkagi suht üle ja nüüd on natukene siuke nagu kergendus, et see sai tehtud. Nüüd on suvi ootamas ees, puhkus on ees ootamas ja ma olen väga õnnelik ja rahul kõigega, mis me tegime. Kindlasti on palju asju, mida ma oleksin tahtnud teisiti teha või rohkemat teha või vähemat teha. Aga jah, ju siis pidi niimoodi minema. Ühesõnaga, nii tore, et selline päev oli. Nüüd me tulime Free Flow'sse ja teeme osadega siin väikese pokaalikese hooaja lõpu puhul ja ega ma arvan, ma väga siin kaua ei ole. Ma tulin siia puhkeruumi, siin pole midagi näha, puhkeruumi tulin korraks istuma. Marit läks korraks koju ja siis sigime natukene. Kell on saanud 1:02 öösel. Ma jõudsin oma lillekeste ja asjadega koju. Aitäh, et sa vaatasid seda vlogi ja näeme juba järgmine kord. Tšau!